bayan. Minaanduyog sa baga namamanwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Uya na ang programa na mapaliwanag sa mga proyekto, aktibidad, kan kaso rekotres, matao ng mga konkretong kasimbagan sa mga kahaputan kan mga miyembros konsumidores, kan satong kooperatiba, mga patakaran, mga obligasyon asin informasyon, kabusyan, maaantabayanan kada Miyerkules, alas 9 ng pagkaaga hasta alas 9:30, digdi sana sa Radyo Ronda. Kaibahan, ang program host, Ann Rochi Nacario Iraula.